kua na. Hnub no tuaj mus ncig teb chaws na tsoom phooj ywg. Tshav ntuj ci heev li, lub roob no yog roob ntawm Phu Khua na. Hmoob nyob teb chaws no khuab luab kawg li na. Hmoob cov kev zoo li nuav xwb, lab ploog puag tim nce rau puag tim roob tim no lawm. No rau puag pem no na. Thaij li no na ib tsoom phooj ywg, qhov twg zoo kuv mam thaij rau peb saib na. Lub zog Hmoob dlawb vog puag tim no yog zog Hmoob Kiauj Kab Cam na, lub roob no hu ua Kiauj Kab Cam no na ib tsoom phooj ywg. Ntawm no yog yuav ntxeev mus rau sab Phu Xab Vam na. Roob hav zoo nkauj kawg li tsoom phooj ywg. Roob hav mas sawv pes tseg na. No toj vab toj sab quaj quaj nag kwj ha tuaj. Ib tsoom phooj ywg, saib toj roob hauv pes na, dlawb kev khuab sab na ib tsoom phooj ywg. Nws yog toj sab tag tag li na. Lub roob no hu ua roob Kiauj Kab Cam no na. Lub zog Hmoob nyob puag tim no, puab tej kev ua noj ua haus kev ua teb zoo li mej pum no na, ntxhab kawg nkaus li. Puab tuaj ib txuj kev pem lub roob pem no tuaj lawv cov roob miv no, ib co qhov roob miv no rau puag nrag u. Cov Hmoob nyob teb chaws no ntxim cov ntxhais txawj has lus txaj heev na ib tsoom phooj ywg. Tos Hmoob toj sab txawj has lus txaj los cov toj roob hauv pes no nce hlo rau cov roob no ces noog toj vaub ab ho quaj zum zawg, cua hliv lawg os. Cov toj roob no sawv pes tseg cuag nrej tab, ces tuaj rau cov roob no ces yeej txawj has lus txaj li na. Txawm yog tus tsis txawj has li yeej txawj has li lawm os. Rau qhov cov roob no qha qha tuab neeg has lus txaj na. Ho peb cov nyob no chaw qis tog peb tsis txawj has lus txaj los roob hav tsis qha peb has lus txaj lawm. Cov toj roob hauv pes pem toj sab no qha qha suav dlawg has lus txaj, suav dlawg txawj txawj has lus txaj ib tsoom phooj ywg. Es kuv thaij li no na, mus ntxiv kuv mam mus thaij, qhov twg zoo nkauj kuv mam thaij rau peb saib ua kev lom zem na. Ib tsoom phooj ywg, lub zog no xyov yog zog dlaab tsi na, nyob rau ntawm Phu Xoom lug sab huv ntej zog no. Lub zog no nrau kev sau tej roob es lam ua tsev xwb, yeej tsis muaj ib qho chaw taj yuav zoo ua tsev li na. Cov Hmoob hab cov pub thawj nyob rau sab teb chaws no nyob tau yaam qhua sab kawg nkaus li. Puab tej teb tes zoo li nuav xwb. Tso quav ces aub khaws tsis tau noj na, cov no yog quav nroj puab tub nplawm tseem yuav npaj hlawv. Puab tej teb tes zoo li kws kuv thaij rau mej saib tib tug no na. Tog thaum ub teb laug nyob peg toj sab lub teb chaws nuav cov laug thauj nyuj thauj neeg xwb, tab sis teb chaws nuav ces yog leej twg muaj txiv nyuj txiv neeg xob lug thauj ces yog qhov zoo na, aub nra nrag kwj ha, aub dlib aub tau aub pob kws aub nplej nrag kwj ha nce roob xwb na. Cuam kawb kawg nkaus li. Tim nuav yog ib lub zoov, ntxim lub zoov no yog puab cooj ca na, lub zoov no puab tsis luaj teb li, luaj puag ncig lub zoov no ntxim lub nroos cooj puab ca siv. Toj vaub mas quaj zum zawg tim tuaj xwb, qhua sab kawg tsoom phooj ywg. Toj sab tag tag na, sab teb chaws no qhua sab tag tag na. Tom lub roob tom no ntxiv yog li kws tim cov fub ntsaus ntsaus tim no lug rau hauv no ntxiv yog Phoos Xab Vam lawm na. Muab cov tsev dlawb vog puag tid. Thaij li no rau peb saib tsoom phooj ywg, moog muaj qhov twg zoo kuv mam thaij peb saib na.